Abalamour e veze alies o tont da lavaret an oferenn hag Ramoneiz a oa chaseer hag alies en-dro e tape berr. En em gavet re zi- en em gavet goude an eur da lavaret an oferenn. Setu unan 'ba er ru neuze pav, gast person, poent deoc'h en em gaout, poent deoc'h en em gaout hañ, poent deoc'h en em gaout. Perak 'ta ? Komañset eo 'ta neuze. Bon, met ne ouezan ket james petra kanañ. Alies. Perak 'teus kollet an dra-se, da biv eo ? Alies e vezan lakaet da ganañ da gentañ, n'on ket perak abalamour da zigeriñ da zigeriñ klas. Setu amañ zo un ton poent zo bet 'barzh e Bro-Iwerzhon e oa bet familh ma keroc'h war-dro bloavezhioù 1850, 1850. E-pad daou pe tri bloaz ez eus bet c'hoari koboued da zebriñ, setu e veze laeret laeron. Al laeron a-wechoù evit lakaat o vugale da vevañ hañ. Met ar re a tape laerezh e veze kaset da Bro-Aostralia gant an Añgliched. Goude ma vijent dimezet e vije bugel hop ramaset 'ba he lestr prizon, 'ba ur vag, ur vag prizon ha pa veze leun ar vag prizon e veze ar vag e partie d'an Aostralia. Setu neuze eo an ton. Pradeier ha Tenrailh zo bet lakaet e brezhoneg gant la Chorale du bout du monde. E-tal moger an toull-bac'h 'm boa klevet klemm ur plac'h yaouank. Michael, paket out bet ganto, laeret 'peus gwinizh Trevelyan evit magañ hor mabig bihan. Emañ e lestr prizon Elenvo. Peul emañ pradeier ha Tenrailh pa selle moz an eoned o nijal. E-tal ar garantez, ar vuhez hag an agure. Na pegen trist eo kêrig ha Tenrailh. E-tal moger an toull-bac'h 'oa klevet galv ar paotr yaouank. Mont pell a c'helli ober meri evit ah ya non non mont frank a c'helli ober meri enep ar roue ar gernez em eus stourmet ha gwasket on bet. Ret vo dit diwall hor bugel bemdez. Peul emañ pradeier ha Tenrailh pa sell ouzh an eoned o nijal. E-tal ar garantez hor buhez hag an agure. Na pegen trist eo kêrig ha Tenrailh. War ar porzh en deus sellet ouzh ar stered diwezhañ o vervel. Ha keit ma oa lestr o pellaat, krog en deus da bediñ da vat 'vit he c'harantez e pellaat. Ar vro e-lec'h m'en doa bevet ha gweret. Peul emañ pradeier ha Tenrailh pa sell ouzh an eoned o nijal. E. Kalz a garantez, hor buhez hag an agure. Na pegen trist eo, kêrig Athenry. Na pegen trist eo, kêrig Athenry.